Bonjour Billy. Bonjour Hey. Edna. Vous avez l'air très occupé aujourd'hui. C'est étrange. Ce réservoir d'huile n'est plus sur sa base. Tu ne penses pas essayer de soulever ce réservoir, n'est-ce pas Billy? N'essayes-tu pas de montrer à Edna combien tu es fort, Billy? Oh oh! Quelle pagaille! Ça va, Billy? Notre bon ami Tom peut te nettoyer. Allons le voir. Bonjour! Billy a besoin de ton aide, Tom. Comme tu peux le voir, Billy pourrait avoir besoin d'un bon lavage, Tom. Regarde ces feuilles et ce sable. C'est très collant. Cette huile ressemble à de la sauce au chocolat. Peut-être qu'une grosse éponge pourrait absorber cette huile. On ne voit même pas qu'il y a des phares là-dessous. Ok, allons-y. Lève ton bac, Billy. L'éponge va absorber tout l'excès d'huile. Est-ce que ça fait drôle, Billy? Est-ce que ça ne va pas, Billy? L'eau est froide. Voilà, c'est plus chaud maintenant. Est-ce que c'est mieux? Le sable se détache. Bon, il est temps de passer au savon. Tu es chatouilleux? Voilà, Billy, les feuilles sont parties. Il est temps de faire un dernier lavage. Maintenant, faisons en sorte que ces phares soient bien propres. Voilà, presque fini. C'est parti. Ça doit faire du bien d'être sec. Waouh, Billy, as-tu déjà été aussi propre? Bon travail, comme d'habitude, Tom. Billy est prêt à partir maintenant? Tu te demandes ce que Tom est en train de faire, n'est-ce pas, Billy? C'est un parapluie géant à porter sur ta tête pour que rien ne te tombe dessus. Merci, Tom. Tout le monde est parti. Tu te débrouilles bien, Billy. Tu vois, pas besoin d'un public. Edna est de retour. Elle est prête pour une bataille de neige. Heureusement que tu avais ton parapluie. Hey, super camion Spider-Man. Bonjour, bébé vengeur. Où allez-vous? Oh non, c'est Marley Hulk. Arrêtez-le. Oups, il est sur le point de vous jeter un pneu. Tu l'as bien eu. Bébé Iron Man, attention! Superbe sauvetage. Mais du coup, tu es blessé. Vite, bébé Iron Man, va chercher Tom. Beau travail, les super-héros. Tenez-le en place. Tom, peux-tu rapidement le réparer dans ton garage? Commençons l'inspection au plus vite. Ta cheminée est tordue et déformée. Et ton enjoliveur est cassé. Mais ne t'inquiète pas, Tom va te réparer en un rien de temps. Commençons par la cheminée endommagée. Bon travail! As-tu une cheminée pour le super camion Spider-Man? Oui, prenons celle-là. Bien joué. Et enfin, un nouvel enjoliveur.
Tom, es-tu prêt à en choisir un? Tu l'as bien choisi. Notre super-héros est enfin de retour. Ouais. Tu dois te dépêcher d'y retourner et arrêter Marley Hulk. Oh, on dirait que Tom a quelque chose d'autre pour toi. Hey. Ah ah, un pistolet de taille pour arrêter le méchant. Ouais. Merci Tom. Au revoir. Il est temps de faire équipe. Fais quelque chose. Vite, utilise le pistolet de taille. Maintenant, utilise-le sur lui. Ouf, il s'est calmé et est redevenu Marley. Nos super-héros ont sauvé la journée. Oh non, Monster Truck Fou est en train de détruire la ville. Bonjour Tom, bonjour Marley. C'est dangereux de faire des cascades dans les rues. Aïe, c'est une rampe. Ne le fais pas, Monster Truck. Oh non, il va se faire mal. Oh non, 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 non. Tom, Marley, attention! Veuillez d'abord fermer la bouche d'incendie. Les cascades se sont terminées par un accident. Aidons-le. Tom, tu peux le réparer dans ton garage? On commence l'inspection, Tom? Tu es hors de contrôle parce que ton bon bouton est cassé. Et tu as aussi un feu supérieur cassé. Mais Tom est prêt à relever le défi. On commence? Réparons d'abord le bon bouton. Waouh! Stop, Monster Truck. Ce n'est pas un endroit pour les cascades. Tom, dépêche-toi avant qu'ils ne détruisent tout. Hey, hey. Ouf, Monster Truck est de nouveau en pleine forme. Maintenant, nous pouvons réparer le feu en toute sécurité. Ouais. As-tu la bonne taille? Non, ce n'est pas la bonne. Ah, maintenant tu l'as. Hey. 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 Relax, Monster Truck est juste très content de retrouver son ancienne personnalité. Mam. Es-tu prêt à faire des cascades? Au bon endroit? Ah, on dirait que Tom prépare quelque chose. Ah ah, un super réacteur pour que tu ne te blesses pas à nouveau. Allons voir quelques cascades. C'est parti, Marley. Waouh, quel beau mouvement. Vite, utilise les super réacteurs. Ouf, c'était tout juste. Allez, Monster Truck, tu peux le faire.
Bonjour, super hélicoptère. C'est quoi l'urgence? Oh non! Walter est en danger. Vite! Il est sur le point de s'écraser. Fais attention, le vent est très fort. Oh non! Un double crash. Salut Tom, il y a un accident. Peux-tu aider? Aïe, aïe. Essayons de faire descendre la montgolfière. Il faut réparer Super Hélicoptère en premier. Il pourra sauver Walter. Commençons l'inspection. Ce crash a cassé ton patin d'atterrissage. Et tes lames sont tordues. Mais ne t'inquiète pas, Tom va te réparer en un rien de temps. Le patin d'atterrissage passera en premier. Super! Maintenant, choisissons celui qui conviendra. Tom, peux-tu choisir la bonne taille? Hey. Trop grand. Très bon choix. Bon travail. Il est temps de changer de lame. Tu auras besoin d'aide pour les enlever. Super. Allons voir les nouvelles lames. Peux-tu choisir la bonne cette fois-ci? C'est parfait. Hey. Super Hélicoptère est enfin redevenu lui-même. Prêt à retourner aider Walter? Ah. Oh, on dirait que Tom prépare quelque chose. Hey. Un super réacteur pour t'aider à voler plus vite contre le vent. Merci Tom. Au revoir. Tiens bon Walter, les secours sont en route. Tu es enfin arrivé avec tes super réacteurs. Fais tourner tes super réacteurs. Hurrah! Tu as réussi. Ouf! Tout le monde est enfin en sécurité. Oh non! Le méchant camion araignée est de retour. Tu vas bien, Franck? Bonjour, camion araignée. Ton jumeau maléfique sème le chaos dans la ville. Le voilà. Attention, camion araignée. Bonjour, Tom. Tu as entendu ça? Camion araignée a besoin de ton aide. Peux-tu dire qui est qui, Tom? Peut-être que Frank peut t'aider? C'est à toi, Tom. Assure-toi juste de remorquer le bon. Voyons quels sont les dégâts du camion araignée. Oh non, Tom. Tu as amené le méchant camion araignée au garage. Allons remorquer le vrai camion araignée. Oh non, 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 non. Ce n'est pas bon.
Je suppose que tout le monde peut faire une erreur, n'est-ce pas, Tom? Tu vas bien, camion araignée? C'était un gros crash. Bien, commençons l'inspection. Il semble que tes phares soient endommagés, camion araignée. Et il semble que ton pare-choc avant ait aussi besoin d'être réparé. Mais rien qui ne puisse être irréparable, n'est-ce pas, Tom? Première étape, terminée. Maintenant les phares. Tu peux choisir ceux qui te plaisent le plus, camion araignée. Bon choix, camion araignée. On va les installer. Tu es de retour à la normale, camion araignée. Oh, qu'est-ce que tu fais, Tom? On dirait que Tom a quelque chose d'autre pour toi. Yay! Mais bien sûr, un kit d'aspirateur pour t'aider à nettoyer toutes les toiles d'araignée de la ville. Maintenant, tu es prêt à arrêter ton jumeau maléfique. Merci, Tom. Au revoir. Bonne journée. Regarde, camion araignée. On dirait que ton jumeau maléfique est encore passé par là. Regarde, il est de retour. Mets-toi à l'abri, Frank. Fais attention, camion araignée. Bien attrapé. On dirait que quelqu'un d'autre a besoin d'aide, camion araignée. Le devoir nous appelle. Oh non, la ville est en feu. Bonjour, Amber. On dirait que John va avoir besoin d'une pilule aussi. Attention, une branche en feu est sur le point de tomber. Bonjour, Frank. Vite, sauve-les. Amber, Frank est sur le point de te rentrer dedans. Bonjour, Tom. Il y a eu un accident. Ils auront tous les deux besoin d'une réparation dans ton garage. Amber, seras-tu capable de conduire toute seule? Tiens bon, John, on revient tout de suite. Ok, Tom, c'est le jour de la double inspection. Un de tes phares est cassé, Frank. Oups, ta porte arrière est presque en train de tomber, Amber. Tom, on ferait mieux de commencer. On va remplacer les phares de Frank. Voyons si tu peux choisir la bonne taille. Bien joué. Il est enfin redevenu normal. Amber, c'est à ton tour. Tom, tu ferais mieux d'agir vite avant que la porte ne tombe. Oups, on dirait que la porte ne pouvait pas attendre plus longtemps. Il est temps de choisir une nouvelle porte pour Amber. Oui, même Amber approuve. Bien joué, Tom. Tu es enfin redevenu comme avant. Êtes-vous tous prêts à retourner éteindre le feu? Ah ah, la sécurité d'abord. Maintenant, vous êtes prêts. Tom, t'as oublié quelque chose? Ah ah, un tuyau d'eau pour qu'Amber puisse aussi éteindre le feu. Et voilà, il est temps d'éteindre le feu maintenant.
Bon travail, Ember. John est guéri. Vite, Ember, utilise ton tuyau d'arrosage. Ouf, c'était tout juste. Le travail d'équipe paye toujours.